Salom. Horasma di ita salhuna. Hurian itu wata. Nah hinaulongan di bagasan guar itu wata Yesus Kristus. Tarlumu bima dihamu amanami nanami. Suang songoni na poso bulung. Naudope umar minggu di huriata. HKBP sentuh saon. Kami seperhaladu di huriata. Pasahaton selamat datang madihamu. Selamat beribadah ma Tuhan tama tetung nama ramoti. Jadi ya dorong suta mulai dari perminggota jumulo mahita partang yang nahuhum di bagasan rohat tabe partang yang mahita. Amin. Tapuji matu hatta mare de mahita sia buku de nomor 10 ayat sada 2 dohot ayat 3. Tuhan Yesus Kristus doh goar nito di perbadia natu mo palangi do tanoon. Amin. Asima roham diau ali Jehovah ay targuguk doahu maras dorohaku do dagiku alayang goahu tuho doahu marhaporusan ali Jehovah nikudo hodo di batakku marguru tutangamu do akka parsoryoki sai palua maahu siat tangan ne akka musukku doh sian akka nama ngalatung yahu
Ali Jehovah say unang paurakahu ay hudo na hujou say palua maahu marhite-hite hati goramu. Haleluya. Ali Tuhan Yesus namate tersilang doho kumokop kami halak pardosa alani holong ni roham nagodamido kami ajari kami paingot-ingot ho na tergantung di hau pinarsilang humokop kami ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata doho panuruwion ni patik doho panulsolion ni roha sesesa jala urasi madosa sian rohanami marhite-hite todim na badiai jala parkukui mahami maralohon roha sibuk doho hisap-hisap doho sakap-sakak ni rohanami lahu mangihutun ho na mangulu jala na manggunggomi rap doho amai doho todi parbadia rodi saliling nililingna. Amin. Hundul mahita. Mari di mahita siap bukwede nomor 100 siap usia ayat 2 ditambah ayat 1. siap pati perjulu sahatu pati paupaton patik perjulu ahulu jahuba debatam ninda debatata dang jadi marakupahu bahenonmu debatam patik paduahun dang jadi kanaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasat aik na di toru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang si holoan patik patoluhon dang jadi dohonon kuarni debata yang guso ture dalanna ai hona uhumna dusugut akan namar yang di kuarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaonom ari ma ulahamu nasa silamu alai anggo ari papituhoni
ari paradianan ni Jehovah di batam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak umpe manang borum manang napusom lahi-lahi manang napusom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe namang ibati hutam ai dina unom ari do ditoppa di bata langit do tano dohok lau dohok nasa isina dungi maradia doi bana di hari papituhoni di bahini do ubahin nari pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di perbadiai ima sahatna atong rak mangidugo mahita tua dupan di bata hubar tu patik nai ali Tuhan di bata sai patutui mahami mangulahon na humbar tu patik ni amin tabi gima de pujian siang korama.
Marede Mahita, saya buku de nomor 432 ayat 1 ayat 2. Martang yang mahita Ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu julom kuhilala hami rikko doa sini roham disaluhut hami halak pardosa alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sadariot di jolom jalahu parhatopot hami tung najuk-juk dohami manibil sian akka dalam munabadiai songo biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami andang di halomon roham hamatian ni hala pardosa alai hamu baun ni rohan lomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami doho pangalesion nami marhite-hite pangula nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahok maasini roham di hami marhite-hite panidangyon dohot hagugon nito di perbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapot di guarmu nabadiai amin.
Baga-baga ni di bata taringo Tuhan sesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah unang humabiar ayahu do siluluhon ho. Nungapola hujo guarmu ahu napunaho. Hasangapom ma di dewatana di kijang. Amin. Tapi gima de pujian sian kor sola gracia. Tapuji Tuhan ta marede mahita siya buku de nomor 460 ayat 2 do ayat 3. Tarsurat di Yesaya 50 mamuka sianaya opat sahatu ayat sia a tajahama marsikat soring nunga dilehot Tuhan Jehovah tuahu dila sisian asahu boto pasabam rohani naluja marhite sian hatai saya disungguli doahu ganuk sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sesean. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu, jaladang macekel-cekel ahu, dang sumurut ahu tupudi. Utarehot do balik tangguruku tuhalak nama ngalisingi ahu, do hurupu tuhalak nama mastabi, ndang hutabunihon bohiku maradokpon haurahon dohok tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupi ahu, dibaeni dang tarurak ahu. Alani hubahe do huhiku songon batu ping, ai huboto hian naso tagamon tarurak ahu. Jonok do ibana nama mitori ahu, ise naing maruhum dohot ahu, atong marluhu mahita, ise suhut alopu maruhum, dipajonok matu ahu. Idama sayurupani Tuhan Jehovah do ahu, tung ise manatuk manorui ahu. Ido sahakna martua do natumangihun hata ni debata jalan na biopsa. Amen. Tapi gima di pujian sian kor ina Kamis.
Marit de Mahita sepupu de nomor 622 ayat 1 ayat 2. Tidak pun ni dongata saha porsiao di sadok portivion rakmai tamadok. Au porsia didi bata cahuba ido ama perdugo na suatu dusan na tumupalai doho tanok. Au porsia di Yesus Kristus anak ni de bata cahuba na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabean seton di porbaria andorang suhabuha ido tuhata na tumane bernit di panguhuman ni salatus nama te terpaja lubana di hau pinosila na tuwa tuwa tolu di tamu na mula mangulu dari paturun nama naik tusugu laun lusia mendewata coba amanai perbuku na suatu dusan isi maibana paimula sugu tutamo manguni alat mangulu bola mate au porsia di tondi porbadia celadong sada uria na badia Huria atau penala Kristen akan abadia do diasani dosa do diatai namando mulak mangulu susu daging halak nam mate do dihamuluan nasora sudah. Amin. Tapi mati ting di huriata. Shalom. Horas madihita salhuna. Titing ni huriata huriha kabibi Sentosa Resort Sentosa Samarinda di Minggu tanggal 2 April 2020.
topik pinuji manaro di bagasan Tuhani. Titing perjolo, hobar tu data na masuk di huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan sa Minggon, gudang na 32 halak. Hata ni debata imana tersurat di Sada Korintus onom ayat 20. Ayar gado hamu ditobus, dibaheni pasangap hamuma debata, marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite todi muna, ay debatado napunay. Tusudir ruas ni huriata na marulang tahun upasahat tamima, selamat ulang tahun, panjang umur, debatama na madungani huhut na mamasu-masu. Napaduahon, anak lahir, naparjolo, di hari Rabu tanggal 22 Maret 2020, di basa-basa utuhat tado sadada dana bawa di keluarga F Pakpahan inang bursi hobing hipasdo dadanaki suang songoni naturasna maringanan di Jalan Sepakat Lubuk Sawah Mugerejo masuk su sektor pitu. Napaduahon di hari Sabtu tanggal 1 April 2020 di basa-basaon tuhat tado sadada dana boru di keluarga ni ape sida balok inang boru lubat teruan pahopun ni amang situa ha sida balok boru silalahi hipas doda danaki suang songoni nang naturasna inganan da sida di perum Keledang Mas blok BS nomor 15 masuk tu sektor walu. Napatuluhon RPP ruhut permahanion pamisangion. Mamuka sadarion hona ruhut permahanion pamisangion ma perlindungan si bolon inang Antonia Inun ala sorang danak dang hobar tutiki persohot nasida. Inganan nasida di Jalan Pangeran Antasari Gang 2 masuk tu sektor 2. Napopaton jemaat baru mamuka sadarion gaberuas ni huriatama keluarga Antoni Parulian Silitonga inang dia Prawitasari Boru Siregar Rosian Huria HGBP Tanjung Priuk Resort Tanjung Priuk Distrik Walu DKI Jakarta Raya maringanan di perumahan Geraha Mandiri Sada Blok M nomor 5 Makroman masuk tu sektor 5. Napalimahon jemaat pindah mamuka sadarion pindah huriama keluarga Marvin Horale Pasaribu inang Nella Oktavina Borusiahan Rabdohot Sahala danak bawa pindah tu huria HKBP Palangkaraya Resort Palangkaraya Distrik 27 Indonesia bagian timur maringanan nasida di Mangkumalas sian sektor walu. Napaunopon sakramen baptisan kudus kuartal pertama. Di hari Senin tanggal 10 April 2020 di ibadah pesta Paskah kedua di Patupado Padidion Nabadia kuartal pertama. Pindah botohon ma tuganup natoras nanaing mabuan anakon na tardidi asaroma marguru tardidi di hari Rabu tanggal 5 April 2020 pukul 14 wita maringanan di konsistori. Napabituhon kebaktian pasion dari Rabu dohot Kamis tanggal 5 saat tanggal 6 April 2020 pukul 10 siawita di Patupado ibadah pasion maringanan di Huriata hobar tusi pertandingan sektor di Pasohot. Di Pasion Perjolo Namarkor Ima Punguan Ina Esther Punguan Sola Garaisia. Di Pasion Paduahon dohot ulangi hami di Pasion Perjolo Punguan Ina Esther Punguan Sola Garaisia dohot ya, di Pasion Padiahon, Punguan Ama Immanuel, Punguan Ina Kamis, dohot Punguan Ama. Napawaluhon, Jumat Agung, dohot perjamuan kudus. Di hari Jumat tanggal 7 April 2020,
di patupa perningotan hamamate ni Tuhan Yesus sekaligus acara marulaun nabadia. Permingguan manogot masuk pukul 7 wita, permingguan arian masuk pukul 10 sadawita, permingguan botari di pasohot, laos di pukul 10 wita, dilanjut ma tu acara penguan nahohom. Napasiahon pasca subuh buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal sia April 2020 pukul 5 wita di Patupado ibadah buha-buha ijuk. Ibadah digabung rap dohot sekolah minggu sekaligus acara perlombaan mencari telur Paskah. Napasa puluhon Paskah pertama di hari Minggu tanggal sia April 2020 ima pesta parningotan hari hayayan itu ata Yesus parminggota masuk songon nasomal. Di Paskah paduahon di hari Senin tanggal 10 April 2020 di Patupa ibadah Paskah paduahon sekaligus padidion nabadia kuartal pertama masuk pukul 10 wita. 12 hon perayaan Paskah Ina Saresot Sentosa Samarinda. Di hari Sabtu tanggal 15 2020 pukul sia 1.10 wita di Patupa acara perayaan Paskah Ina Saresot Sentosa Samarinda maringanan di HKBP Sentosa Samarinda. Pasapul tuluhon warta sekolah minggu obartu haputusan ni sermon perhalado na di hari Kamis tanggal 30 Maret 2020 mamuka sian minggu tanggal sia April 2020 ibadah sekolah minggu di Patupa 2 hali ima na parjolo di pukul 7 wita dohot na paduahon di pukul 10 wita. Pasapulopaton persembahan amplop pendukung dana program Huria. Di hari Minggu tanggal sia April 2020 tapatupado papungu pelian amplop pendukung program Huria pinaginuma partisipasi sian kanup hita. 15 laporan keuangan Minggu 2 April 2020. Penerimaan tuhuria 45% godangna sia juta 510.100 rupiah, tupusak 55%, 12 juta 510 sia 650.000 rupiah, tu pembangunan 2 juta 320 sia 450 rupiah. Pengeluaran kuria sia 124.000, tu pusat 12 juta 510 sia 650 rupiah. Saldo ni huriata per tanggal 20 Maret gudangna saldo huria gudangna 331 juta 882.260 rupiah. Saldo kas pembangunan per 20 Maret gudangna 205 juta 360.827 rupiah. Saldo kas kategorial 8 juta 420.000 rupiah. Gudang ni saldo tas keseluruhan totalna 545 juta 671.155 rupiah. Nah selanjutnya jadwal latihan organ. Hobar tu laporan perhepengota secara lengkap boima tajaha di laporan keuangan yang di share di hita ganuk. Nah selanjutnya jadwal latihan organ dohot pro kantor dohot titing perhepengon taidama di warta naung di share di hita saluhutna. Songrima warta ni titing ni kuriata di bagasan mingguta sadarion Tuhat tama nama masuk-masuk. Tapasada maruhata martangya kita. Ale Tuhan di bata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Hupuji hupasang apami ho ale Tuhan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tama situtudo hami ale Tuhan pasahaton mauliatan nami tuadupamu nabadiai. Disalani pangiring-iringmu padonganan ini di perngulun nami
Boy hami marlas ni roha sahatu bagasan tikion. Ale Tuhan debata amanami nang di bagasan Arianopel Tuhan. Malate madiho di padongan ni ommu di saluhut na ruas ni Huriam. Napataruhon hami saluhut na tu bagas joromon ale Tuhan. Marpungu hami lau mamuji pangasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan debata amanami di salanido ale Tuhan. Pasu-pasu mahami saluhut na napungu dison. Pasu-pasu sudah ke keluarga ale Tuhan. Pasu-pasu aka ama ale Tuhan. Pasu-pasu suang songoni nangina. Bain gabeina separtangiang di rumah tangga ale Tuhan. Pasu-pasu nang akayana konami di hame metona di haitehon ale Tuhan homa nama masomatu di pertumbuhanna. Dia ke persikolahan ale Tuhan homa nama aleo bisuk suang songoni ale Tuhan dia kayana konami na sedang mengalului akka perkarajuan ale Tuhan patudu mai dinasida sesuai dohot lomom ale Tuhan. Suang songoni pe ale Tuhan dia kayana konami naung ditikina naing merokap ale Tuhan patuduma serokap ni todi dia kaya nakon nami aron ale Tuhan pos rohanami di ale Tuhan patuduhon dia kaya nakon nami on ale Tuhan gabi tong mahut boto hami ale Tuhan gudang ni holongmu di tonga-tonga ni akaya nakon nami song-song di ale Tuhan dia ka rumah tangga dia ka namarhoso naung marumah tangga na tongod di paima di parbuen ni parumah tanggaon na sida ale Tuhan. Tuhodo hupasahat tami ale Tuhan sa luhut na keluargaon. Homa na mamaso-maso na sida. Homa na mga lehon. Pengharapan na siyako di na sida ale Tuhan. Posro hanami ale Tuhan. Sa nang lehonomu di na sida kasilas ni roha tutikina muse. Ale Tuhan di bata amanami di bagasan tikyop ale Tuhan. Mauliate ma di pasahat tami. Di ruasmu na marulang tahun di bagasan tikion. Ho matutong na madongani na sida ale Tuhan. Leho tutong hasehaton doot gajang ni umur. Pasu-pasu na sida ale Tuhan di DP na sida maringanan. Ale Tuhan di bata amanami di bagasan tikiop ale Tuhan. Di hami na pungu dison ale Tuhan ruas ni Huriam. Molo tung adong ale Tuhan sian tunga-tunga nami. Na sedang mengalami akahamolon ale Tuhan. Bain hamalon perumah tanggaon, hamalon sian perekonomian, mana ngahape ale Tuhan ya diopan na sida, tu homa hupasatami ale Tuhan, homa namadongani ale Tuhan, homa namalihong gugu di nasida ale Tuhan. Jala papos rohane sida unang daw siyakko, ale pahot hapor siyaon na sida ale Tuhan, saneng patuduhonom budi na sida, akalas ni roha tujuluanon. Ale Tuhan di bata amanami, satu kinaya le Tuhan na yung bigyon namin mahatam na bediay. Bukaro haduhot pikiran namin ale Tuhan laho mga tusi hatami. Jalajari hami ale Tuhan lau mangulahon hatami di pangaruh nami asa tung tamahami di adupamu. Ale Tuhan di bata amanami suang songoni pe nang dinaposom ale Tuhan na yung pasahaton baritam na uli di tonga-tonga nami di bagasan tikyon. Leho ma habisuhon na siya ko ale Tuhan asa tung patar hatam na bejay di tunga-tunga nami di bagasan Arianon. Malate madiho ale Tuhan tigijang ni saluhut na ale Tuhan jumula si sa dusa pangalason nami asa tung tamahami di adopamu. Malate madiho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami. Amin. Mari dimahita, siya pupwede nomor 342, kuhukma tapasahat pilihan sadaat do sadabe. Ni ukasi
Ido tu oleh Tuhan, toktong dohami madok moliate tu dopamu, disaluhukna asi dohot denggan ni basam, nasa toktong madongan ngolunami sahatu tikyon. Tarlobi oleh Tuhan nang dibagasan tikyope, dibukai hodo rohanami ganuk marsada-sada, rohami siawan ganuk bagas nami bet, tu bagas joromon, ima dina mamuji pas sangat guar munabadiai. Saluhukna aka edde nami, tangiang nami, jalo maile Tuhan. Terlobi nang di bagasan tikyon, dihatam na nang tangihonon nami. Ajari pargogoi parbisuhi hami, asa tau hamile Tuhan manguloh katam, dingolu nami sigano pari. Makuling mahole Tuhan, anu ngarade hami laho tumang hosa. Marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Hatan itu hata nagabi oja di minggu ta sadarion, ima di minggu palmarum, natar surat di Markus, bidu 10 sada, mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat 10 sada. Markus bidu 10 sada, ayat sada sahat rodi 10 sada, songono mahatan itu hata takas mata payhutihut. Dibongoti huta Jerusalem. Dungi di dalam jonok nasida tu huta Jerusalem. Tu Betpage, dohot Betania. Na dilabung di dolok jetun. Disuruh Yesus ma sisianna 2 halak. Didokma tu nasida. Laho mahamu tu sosor na di jolomunaan. Jadi disi bongot hamu tu si, dapot hamu ma taba disi sada anak ni halode na sodung dope hinudulan. Har-hari jala togu hamu mai tu son. Jadi molotung adong nama dok tu hamu, namar hua do hamu, dok hamu ma, nariko doi di Tuhani. Jala tibu do pasuangon nai tuson. Borhak do nasida, jala daposa do anak ni halodei. Tabat dikkan harbangan di alamani. Jadi ditanggali nasida ma. Dungi adong ma halak na jongjong disi nama dok tu nasida. Namar hua do hamu, nama nanggali anak ni halodei. Jadi di dokma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida. Gabe di pasobuma. Ditogu nasida ma anak ni halodei tu Yesus. Dia peho ma ulos nasida tu atas na. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torop do halak aka napahebakon ulos nasida tu dalani. Nadeba manalihi aka bulung rata sial ladangi, laho mangaparhon tudalani. Ya aka nadijolo, nang aka namangihu siapudi, sai majou-jou hoddo. Hosianna pinuji manaro marhite-hite gowarni Tuhani. Pinuji ma harajau ni amata Daud nanang ro. Hosianna ma digijang ni gijangan. Jadi bongok ma Yesus tu huta Jerusalem sahat tu bagas joroi. Jaladung takas di bereng sude, ruar ma ibana muse, laho tu huta Betania, rap dohot na 10 duai, ala naung bot ari situtu. Ido sahat ni turpu jami tata. Dihita saluhukna damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hurian itu hatta. Nunga sahat hita tu minggu palmarum. Jalaom ima minggu parpudi adorang so sahat hita tu ari nabalga. Ima di parningotan ni hamamate ni tu hatta Yesus Kristus. Jala somal do di guari di Jumat Agung. Jala di bagasan tikyon, godang do aka pesta-pesta nasopola diulahon di piga-piga huria. Ima asa hibul rohata
laho majakon taringo Tuhan mamate ni Tuhan ta Yesus. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, na parjolo siang turpu jami taon na taida amanginang, sotung sala pangihunut tonata di Yesus. Unang salah hita laho mangihuton Yesus. Ala taida amanginang di bagasan turpu koon, dinabongo Tuhan ta Yesus tu Jerusalem, toropdo na mangihuton. Jala nama Johon Hosianna. Alai taida maamanginang ahado lapatan nii. Jala ahado tujuan nii ubahen napola ikon marsura nasida nalaho sitagamun nasida siang Tuhata Yesus. Taida maamanginang ternyata mereka mengharapkan Yesus datang untuk menggerakkan pemberontakan imana laho mangalo mengusir ima kerajaan Romawi na menjajah nasida. Diharapon nasida asa turut tangan Tuhata Yesus nalaho paluahon nasida sian aka penjajahan. Asa malua nasida asa kembali muse harajaun ni si Daud asa mula muse suwangi ima diroha nasida. Ala dibereng nasida do Tuhata Yesus mampu do mangulahon aka berbagai aka mujizat. O mana mabahen bangsoi nasida laho mangihuto Yesus tabodo na mangihuto Yesus ala boha ala aka nataboi doro. Godang aka dipatupa tanda mujizat boi mana sida mangan. Dak pola martuhor jala ima dipaihut-ihut nasida. HP lupa do nasida ahado misi ni Yesus rotu pertibion. Jala ido nama bahen nasida gabe kecewa ala dang dipasau Yesus sakap nasidai. Gabe kecewa manasida maradopon Tuhata Yesus. Alani ima amanginang di bagasan turpu jami taon disuruh Yesus do sisianna mangalului sada halode. Jala ima dihuduli laho bongot tu Jerusalem. HP gobaran ni halode ima lambang kasih sayang. Jala kerendahan hati. HP molomar porang amanginang baik konhoda namanian hudulon ni Yesus. HP om sada anak ni halode. Ima dipakai Tuhata Yesus. Jalana naing patuduhono ni Yesus disi dada harajaon portibi nanaing pajong-jongonna. Alai ubalga jala umarga sianido pe nanaing patupaun ni Yesus. Dia datang dan memasuki Yerusalem untuk memimpin peperangan melawan musuh utama manusia. Aha mayamanginang. Ima simbolis dohot dosa. Ido parjolo sahali. Yesus mau menunjukkan bahwa keselamatan yang akan diberikannya bukan keselamatan dari penjajah Romawi, tetapi dari penjajah dosa. Jaladuk songoni amanginang ahama namasa tunatoropi. Dung di paima-ima natoropi gabi berubah do nasida. Jala di awalna songonina manasida luar biasa majouhon hosianna palua mahami nin narupanika alai dang piga jom nari berubah mai gabi sebalikna nasida do muse namang gorahon parsilak kom mai bana nin narupan. Jadi dihita saluhu na amanginang asa takas hita laho mangihuton Tuhata Yesus. Unang gabe masa songon na masa di bagasan turpu jami taon hate. Mula pada saat ini memang di rohana sida nang malua do sian penjajahan Romawi. Alai taida mamuse udutna misi ni Yesus. Imana laho mangalehon keselamatan nang tuhita saluhuna. Jala dihita pe saluhuna ikoma
mengihutton Yesus sian sude berbagai nataida teh. Terlebih mamu senang ikut do mengihutton Yesus jala mengharapkan aka sude napait nadenggan ikut sude do jalo onate. Dada holan nama ngalehon nadenggan nama ngalehon akapasu-pasu sabing tuhata Yesus ta ihut tonate. Alai molo masa pena masa di perdalanan ningoluta na pasti amanginang ikut do hibul rohata laho mangihut to Yesus. Si patado songoni ate amanginang. Gudang do na songoni holadung masa rupani aka penderitaan jala godang aka sahit narotu hita dang marna malu gabe dang adong may pengharapan di hita gabi madetuk maha porsyota dukoni musenang dakta puji bede bata ido makana say godang do aka protes nama dok hape burjudo hami marminggu burjudo hami martuhan buasa gabi songonon godang do aka si songonon narotu bagasa pikirat ta amanginang. Jadi namangi huto Yesus dada na holan na tabu-tabu sabingate. Alay taida maamanginang na pasti suang do sude bahenon ni debata molo sa toktong do hita mga sahon ibana. Jala di baga sa perdalanan ni ngoluta saya selalu doa dong nani do na sukacita ihu do musenang dohot duka cita. Boido satoki kita marlas ni roha. Jala boido satok kini musenang di bagasan habok ni roha. Alai omma amanginang na menunjukkan songot dia do kualitas ni keimanata. Asa marhitei lem benget lem sabar hita jala berpengharapan na mangolu. Ido ngolu ni ha Kristeno nate. Dang mitop ha porsyauta holan alani aka namasa. Unang dohol ladung turun jabatan gabe dang dipuji Tuhani. Unang do masa akan masa gabe dang dipuji Tuhani. Alai dihita saluhu naik ko boy do honota aha pena masa di perdalanan ningoluku ikut debatado na utama ikon ido na unggul jala ikon ido na tapatuduhon di bagasan perdalanan ni ngoluta. Jala musena ngamanginang marhite turpu jami taom bohado molo adong suku-suku tu hita. Molo mati hita sadarion. Rela do hita? Olo do hita? Na pasti godang do naragu kan? Molo mati hita sadarion, porsiado tahe hita amanginang. Na tu surgo do hita? Jalan na mga lusyon amanginang unang gabe ragu-ragu hita te. Unang gabe timbul keragu-raguan di hita. Unang gabi adong madok di bagasa perdalanan ningoluna ba mudah-mudahan mainang inna kan unang gabi songon par ugamo na asing akita te alai di hita saluhuna hala Kristen iko barani do hita madok na masuk surgo doa unuse molo nunga sahat hamamate tu iba ikoni doa te amanginang unang gabe ragu-ragu laho makatahoni Allah haroroni tu hata Yesus tu pertibion amanginang ima mangalehon keselamatan paluaho kita sia dosa dohot sian sibolis. Jadi unang adong dihita keragu-raguan. Jadi dihita saluhuna amanginang asa manat hita jala toktong mahita mangakui debata di perdalanan ni ngoluta. Kepastian keselamatan ikon ido di ngolu niaka naporsea. Dan itu yang diharapkan Tuhan Yesus dari kita bila kita mengikut Dia. Ai sipata na songoni do ate amanginang godang kita ragu-ragu dina mengihutton debata. Ragu do hita dina madalani taunon. Godang do musenang nama dok aha mana masa muse tujulan niaryong. Na pasti amanginang danga doang sia tonga-tonga tanah uboto aha do na masa. Duk salpuong. Dang taboto aha na masa di bagas sa tabolonon.
Alena pasti dihita saluhuna marhiteho debata na benar-benar do patawon na hita. Jala unang gabe ragu hita laho mangihuton ibana tapatuduhom ma. Bahwa hita benar-benar setia di hadapan ni Jehovah. Posro hatta tu ibana napa suangon ni debatado saluhutna akan nauli na denggan di perdalanan ni ngoluta. Alai molo ragu-ragu do hita odo aka ula-ula ni siboli samanginang. Dia kahapor siyotai molo tungpe dia katangyakta godang nari do penang naso. Tulus di perdalanan ni ngoluta merasa hita adang pas na pasti amanginang. Pasahaton ni debatadoi. Dakson nari mersogot dang mersogot haduan. Na pasti tangyaktai selalu do tinggil pinggol ni tu hatta Yesus laho mananginangi tu hita. Molo sa tok-tok kita mangasahong guarna. Molo sa tok-tok kita majauhon guarna. Jala marhite-hitei amanginang unang gabe. Marnabosa kita laho marpangiduan tu adopan di debata. Ganu pari ganu tiki tagoraho madebata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Asa marhitei omana patuduhon bahwa hita saya selalu do marsigatung tuasi ni rohani debata. Dada mangasahon pikiran sendiri hita. Alena mangasaho pikiran sendiri amanginang odo nama baik madabu ibana. Odo nama bahen gabe hapor siaon. Nasa toktong do hapor siaon na ngali-ngali ate. Taboto ma di perdalanan ni ngolutaon amanginang godang doa ka ula-ula ni sibolis nalaho manaigai persaurat tarap doho debata. Dison ikut tinggil ikut tangi mahita songon sahalak napursia hita maradopon debata. Unang gabi ragu hita di panoguon ni debata. Gabe salah pangatusyota taringot tu namangi huton debata te. Godang do na songon ni. Holan asal ma mangihuton Jesusi. Asal ma martangiang, asal ma rotu bagas joro ninna kan. Hapedang marperbuehon, perbue nauli na denggan. Hapena ni igil ni Yesus ya kita amanginang asa toktong do hita marhapo satu ibana. Jala asa toktong tapangasahon ibana di perdalanan ni ngoluta. Asa ibana ma tapa puji-puji. Asa unang gabi songon sisian na ditikii di masai. Na sida naeng mengalului haluaon sian aka penjajahan Romawi. Alain waing berbeda do hotita amanginang di suarahon turpuja mitaon tuhita asa toktong ma di leho debata keselamatan nang tuhita saluhukna. Rade do haluaon di pasahak debata tuhita. Marhite nadurus mudarna di Golgata. Jala ima anon musenang nanaeng tataringoti di Jumat Agung. Taringot hamamate ni tu hatta Yesus. Jala dison ikon hibul doro hatta amanginang mangarimangi balganiasi ni rohani debata nang tuhita. Sada mujizat na balga do yamanginang. Bohama molo dang tatad dahiat debata. Bohama molo dang tatad da ise do namano pahita. Nah pasti bedanga dong keselamatan ni sahat tuhita te. Alai marhite-hite sakap ni debata di patuduho do sakap haluaun tuhita marhite aka sude misionaris na pinasaha ni debata tutano bata. Ima nama buka mata ni hapor siota. Taboto ma ise do namano pahita. Taboto ma ise do nama ngalihon haluaun tuhita. Rade do saluhukna di tangan ni Jehovah. Do makana dihita saluhukna amanginang unang margait-gait hita namar Tuhanon. Unang do gait hita dinalaho mamuji-muji guarnai. Ala di perdalanan ni ngolu taun satokid do sudeate. Satokid do. Jadi di pasaha debataho saha ngoluan tuhita sa sadarion di igil debatasya kita asa toktong maadong hamubaon di rohat taganuk mersada-sada. Asa benar-benar ma
marhaposan tu Jehovah hita di perdalanan ni ngoluta. Jala ido na masanang di turpu jamitata di bagasan tikiom di bongoti huta Jerusalem. Taida mamuse di temani mingkuta amanginang di do pinuji ma naro di bagasan Tuhani. Diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Jala di do di sona amanginang dina di bongoti tu hatta Yesus huta Jerusalem di ida madisi tabak sada halode. Dukoni adong do muse percakapan di bagasan turpu jami taon. Jadi molotung adong nama dok tu hamu, namar hua do hamu. Dok hamu mah nariko doi di Tuhani. Jala tibu do pasuangon nai tuson. Jadi marhite turpu jami taon amanginang molo di dok tu hita songoni ahdo alusta tu debata. Nah pasti molo adong timbul aka suku-suku si songonon manang adong timbul hata si songono tu hita leano tado tahe manang gabedo hono tado muse di bagas rohata badi hami pe rikok do nina muse nangka mangalusi kan. Hape nakina molo di bagasan turpu jami taong pitor dileho do rupani. Ima sada ungkapan ni roha kesukaan hati dalam memberi. Datung nagabe di do rupani rikok do imuse dihami. Datung nagabe ninnate. Alai omma menunjukkan bahwa di bagasan turpu jami taong rikok dituhani. Hati yang suka untuk memberi. Jala dihita pe saluhu na amanginang odo jauh-jauh tu hita asa hibul rohata na marsilehon-lehon tuado pani debata. Hibul rohata marsilehon-lehon tu ulaon ni huria. Unangga biadong rohata madok dihami pe rikok do ni narupani kan. Alai didodo muse diudukna napa suangon ni debatado musenang. Napa suangon ni tu hatta Yesus doi muse. Jadi di dogma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida. Gabi di pasob buma. Namar lapata may dihita saluhu na amanginang molotung pe adong aka hata-hata si songonon riko dihita laho benar-benar suka hati, suka rela, dina mangalehon, tutonga-tonga ni huriate. Unang gabe timbul aka na marungut-ungut. Alay pasuangon ni tuhata Yesus do musenang, molotung pe tapasahat, tutonga-tonga ni huria. Baik dia ka peliata, dia ka talenta, dia ka bakat sude na tapasahat tuado pani debata, unang gabe adong timbul kesombongan di tengah-tengah tate. Alai benar-benar mahita di perdalanan ni ngolu taon laho hibul pasahat toni tuado pani debata ahana adong dihita tapasaha mai tuado pani Jehovah. Unang dohola marsilihol-lehon ibana tu tengah-tengah ni huria majo misalna amanginang unang gabe di pahata-hata te. Unang gabe timbul kesombongan. Unang gabe di beber-beber honate. Ay molohami na jolo mabangu gerejaon. Upasatami do saw-saw ninna kan sotadok ko perupani na pasti terbarita do yamanginang. Unang gabe pola membangga-banggakan diri ate. Alai lo madebata na mangalehon jala na manggatihon jala na pasuak ko musenang tuhita ganuk mersada-sadate. Jadi adong do songoni marsilehon-leho petu tonga-tonga ni huria alai gabe timbul sada kesombongan di ibana. Jadi dihita saluhuna di gorahon turpu jami taon molo pe marsilehon-leho kita tu tonga-tonga ni huria tetaplah rendah hati. Nah pasti pasuangon ni debatado saluhuna. Molo binereng adong do songoni amanginang molo jupang maaka pelean amplop olo do songoni di lem doon alay dang marisi.
Unang gabi songoniate. Jadi molo tumpe dang tapasahat unang gabi mangototoi diri ta sendiri hitate amanginang. Alai saluhu nai na tau di bereng debatado songo dia do rohat tadi na marsilehon tu tonga-tonga ni huria. Jadi marhite turpuja mitaom asa hibul marohat talaho marsilehon nate molo tumpe adong aka si pasahato tu tonga-tonga ni hita jemaat apalagi misal na amanginang molo masa aka pesta-pesta na pasti godang bedo aka proposal na laho di dalaton tu tonga-tonga ni sude hita ruas alai di hita ruas saluhuna ikom man yang manupahi na pasti molo balgaro hatta marsiloleho na manginang datung nagabe pasobon ni debata hita dang mangan datung nagabe pasobon ni debata hita dang adong ulauta alai na pasti saluhuna di bereng debatadoi songo dia do hibul ni rohata ukap ni rohata laho marsileho-leho nate jala unang timbul aka ungut-ungut ombolo binereng songo ni do ate amanginang apalagi mamolo di hatai taring otu hepeng pitur marungut-ungut do rupani seholanda hepeng do itonga-tonga ni huriaun hepeng inna kan alai di somma amanginang laho mamereng tu diri ta sendiri hita songo dia do tutu balgani rohata laho pasahatoni tu ado pani debata jala pelead do ya manginangate hape nakinan ngadi do debata durus do mudar na humo kopita jol maperdosa hape hola proposal pedi padala tu tonga-tonga ta unga marungut-ungut hita dang nabi noto beyate apalagi mamolo songon sada-sada taon jupang sada-sada taon na pasti amanginang adong do dipatupa aka pesta-pesta huria songon da jolo adong ma pesta kesehatian banuaingon pesta profesionalisme ninna kan koni musenang parheheon adong mau parheheon ama parheheon ina dohot aka parheheon remaja na posobulu o manalaho makkehei songo dia do tutu balgani hapor syauta songo dia do tutu hita dinalaho marsileho-lehon di tonga-tonga ni huria unang gabe godang marungut-ungut ate molo tumpe rupani dang boy tarlehot ta amanginang unang gabe batu sandungan tu akadongan ate apalagi ma diakan apa sahaton baulo do museho mula balgingkan asing mamolo di tonga-tonga ni huria tau molo binereng amanginang baburju-burju do sudiate ukap-ukap do rohata laho marsilehon tu bagas joro ni huriatai alai di hita saluhna amanginang hita sendiri do nalaho membangun huriat tau hita sendiri do datung naro huriana asing manang ro partoba tu tonga-tonga ni huriat taun laho membangun huriat tau nate datung alai hita sendiri do huria HKBP Sentosa ikoni do amanginang alai molo marungut-ungut do hita disi gabelam bohama dangi do ay godang nari akasi benahon godang nai do pe akana humurang alai disima tabo ni roha molo sai sude ukap rohana unang do holan-holani sajo kan alai sude manyan ukap marohata laho pasahaton na adong dihita taida madingolunin si job alani balgani rohana jala satia ibana di dalam ni Jehovah mago na adong di ibana alai 2 kali lipat digadahot debata pasu-pasuna suang tu ibana ala taat ibana diaka na masa di perdalanan ni ngoluna songoni manak kita manginan ido sahalak ina sarpat na babalu na mangalehon si panganon na tu si Elia dangadong di ibana alai ikon na di ibanay mapasahaton na tu si Elia asamangan si Elia alay suang doi musenang dipasahat debata marhite-hite miyak na sora habis dohot itak na sora habis dipasahat debata do suang tu hita jadi unang doa manginang pitor marungut-ungut hita te di tonga-tonga ningoluta
molo masa kana masa manang dang pas turo hatta pitur madele rupani unang gabi songoni haporsiotai alai saluhu na hita haporsiaw na mangolu mahaporsiota haporsiaw na benar-benar bertumbuh di bagasan Kristus Yesus tari damai sian buah ni perdalanan ni ngoluta apalagi mahata ni Jehovah nunga marsigorgor di rohata jalan nunga tatangihon mulai sian si hete hota sahat tu nama goda kita sahat tu nama pahopu sahat tu baga satikion alai dia do hasilna unang do semakin batua sahat hatua oni tu hita semakin gabe memberontak di tonga-tonga ni huria dak pas di rohana pitor mama bay gutur di tonga-tonga ni huria unang gabe songoni ate amanginang alai semakin hari semakin bertumbuh manian haporsiauta jala bengek mahita di sude aka ulotai taida ma idia do nariko di Tuhani unang do saya holan nariko di hita talului pasu-pasu ni Jehovah pe amanginang naung pinasaha na tuhita nalaho bagiot tadui tutonga-tonga ni huriai ala sumberna siad debatado unang gabe tadok amanginang nalau tu parhala duate unang gabi songoni hita maddo gogo madokoni doa kapaditaw ninda musenang kana kabibil proon do tak kaparhala doon ninda musenang wala na hepeng unang gabi songoni ate amanginang taingo maamanginang dina adong hata haruar songoni ula-ula ni sibolis doy amanginang datung nagabi dipatok sadia pasahaton na tutong-atongan ni huriate apalagi masongo piliatay datung nagabi dipatok ate alai ukap ni rohata balga ni rohata do pasahaton. Nautik pei alai molo benar-benar do di si rohata pasahaton di bagasan kerelaan hati hibul ni roha merlibat gadda pasuangon ni debata. Molo dang boy tapasahat amanginang unang godang hata-hata alai tatanya koma sude ruas ni huriata asa sude marsilehon-lehon. Ikonido unang do taholom-holom na adong dihitai. Unang gabe adong di rohata sude akan adongi dihita holat dihita daun. Ido na kinan hata ni debata narikot di Tuhani doi. So tungaro kita musay mangalusi di bagasa rohata amanginang dia uperikot do. So tung muruk Tuhani ate. So tung gabe dibuat na adongi dihita. Ay sa kidok mata do na manguluan na manginang. Ay taida masih job na morajong do ibana kan. Alai ala di bereng debata songod dia do hasatiaw ni ibana. Songod dia do haporsyaw ni ibana. Kualitas ni keimanan na mago do sude. Sa kidok mata do sude mago. Na morajong do ibana. Alai di namago isude dak pula dia rohani ibana. Sahak nga baro-baro ope ibana. Di papulik pe ibana sian inganani tetap do hibul rohani ibana laho memuji-muji Tuhani. Songoni manang di perdalanan ni ngolutta. Di pasuang debatado saluhutna argado pangalehono tai tuado pan di debata. Sude dibilang-bilangi debatado. Merpanatap do Jehovah tuhita. Jadi dihita saluhu namar hite turpu jami tahun amanginang diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Jala dison rikosi tutu dihaporsiat tai amanginang tok tong maguarni debata ta jauho di perdalanan ni ngoluta. Ganu pari ganu tiki ta jauho ma guarni debata. Unang saya selalu hita mengandalkan na adong di pikirat tate. Aido di do debata rancanganmu bukanlah rancanganku ninda kan? Artina aha amanginang godang do akan masa na dipatupani debata di perdalanan ni ngoluta. Dipake debata do na adongi dihita laho ula-ulana patadahon huasona. Jadi disoma hita laho hibul rohata pasahat tu debata. Jadi marhite turpu jami taon toktong maamanginang mangolu nang haporsiauta jala toktong mata papuji-puji ibana ganu pari ganu tiki di perdalanan ni ngoluta.
Jala saluhukna na adongi di hita, na pinasaha ni debata tu hita, tapasaha matong tu ibana. Marhite-hite aka, pelean na hucus, jala marhite-hite sude. Yoma marnida, balganiasi ni rohani debata nang tu hita. Songonido balganiasi ni rohana tu hita durus mudarna di Golgata, taarga homai. Jala unang behita sumurut, mangulahon nanidokna. Sude aka bako-bako narawa, tapadao mai sentong-atongan ni perdalanan ni nguluta. Gabe dila sisiam mahita. Na mangalehon hagogoon nang tua kadongata na marukil. Na manangyakon sude akadongata. Unang do pangalaho-pangalaho narorangi, narowai na menonjol di perdalanan ni ngulutate. Alai, toktong mahita laho mangulahon na pinatikon ni debata di perdalanan ni ngoluta. Asa toktong hasea hita amanginang. Jala marhite-hite turpuja mitaom, om mana manogu-nogu hita, asa toktong hibul rohata. Lau mamuci-muci ibana, pasahaton na adong di hita tu ibana, jala toktong mahita mangolopon debata di perdalanan ni ngoluta. Amen, martangyang mahita. Ido tutuale Tuhan, toktong dohami marula-kula madok mauliate Tuho, disaluhutna asi doho tolongmu, nasa toktong ale Tuhan madongani ngolunami sahatu tikyon. Terlobi ale Tuhan nang dibagasan tikyo penang, dihatam nang hutangi hok kami, dilehokodo ale Tuhan keselamatan Tuhami, dia kehaluaun di pasahat todo Tuhami, marhite-hite nama teho, dihau penor silang. Atau ngale Tuhan, toktong mahu argaho kami marhite-hite perdalanan ni ngolunami, asatang situ tuha porsion nami, manada balgani huasom, jala toktong ale Tuhan, hohu papuci-puci hami di perdalanan ni ngolunami, hibul marohanami le Tuhan pasahaton na adongi di hami tu adopammu na badiai, ala narikok do le Tuhan dia adopammu, jala saluhuk na le Tuhan, na pasuangomu domu senang, dia kajol male Tuhan, nama kaporsiaiho, na setoktong ale Tuhan, hibul rohana, marsilolion tu adopammu na badiai, positu tu rohana mele Tuhan, na horo toktong nama masu-masu ngolunami, na mangalehon hagipason, hagogoon habisuhon Tuhami ganuk mersada-sada, sialani ale Tuhan, disaluhutna ianakon ni huriam, lehonomu, hagogo tu nasida le Tuhan, asa toktong nasida mangasahoko di perdalanan ni ngoluna, jala ianakon sioloipo dan nasian natorasna, gabi kebanggaan ale Tuhan, di tonga-tonga ni huriam terlobi di adopammu na badiai, atong ale Tuhan positu tu rohanami, nahodo toktong ale Tuhan nama dongani hami, jala saha di homa ngolunami saluhutna, marhite-hite Kristus Yesus martanya kami Tuho, amin. Maret de mahitahu mahita papungupelean. Say
gijang. Hodo harorwani saluhu siliholehon na denggang. Doho nasa ulibasa na malyutus. Hupasat hami masya na nilihomitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni siliholihomitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagu. Di sodako Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopako Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasar homadamena tuto ditabe. Amin. Shalom, horas madihita saluhugna, selamat hari Minggu.